Sa studio lum inis ná Barry Heneghan atá mar láithreoir TG Cahir inis sa réis ach atá mar Barry Heneghan I gcóir Cúnla áitiúil ag Clontarf mór an seo le leirt dom faoin feachtas tá ige faoi láthair fáte ród Barry. Gur mí mága Cúnla tá Harbh buíoch a bheith an seo ag caiint leat. So Barry Heneghan simime sé ag na Gaeilge agus Barry Heneghan simime sé an America, you know, so tá cosúla like Bruce Banner agus Batman. No, Bruce Banner agus oh god no. Broner begin. So yeah, tá cosúla Bruce Wayne agus Batman, yeah. Tá Harbh buíoch agus brodúil as ma héna chursús le haid na daoine sa counter. Just some represented. Níl me John héis duine óga a dul isteach dom Cúnla Clontarf. Agus an buna hana stáit bíon daoine sa nabsblach sa Cúnla I Clontarf. Agus ceam go bhfuil sé Harbh tábhachtach. Maar níl éon brú an na parties chun na rudí a dhéanamh. Like, Tom chun éise leis na daoine agus na rudí atá siad géirí a dhéana. So yeah. Oh no, well, thug tú the spiel dem solar ra my Fiona an ceiste No, that's a go rá. So dúirt túlum inné th an gohan ar a chur mé ceiste leid the spiel ar dús gur tusa ar leid an fearras óige mar an duine is óige hu an dóla gur rud tábhachtach atá an duine óga bheith ar an Gcóirle. Kate Vin Gay, tá sé Harbh tábhachtach. Just branding tá ar héil a dámid just héist ás suas. Tá sé Harbh difriú den na chean daoine sa tíir seo. Agus nílam chun obair don na daoine óga just ar aine. Tá chun obair don gach duine. Ach ceapan go bhfuil sé Harbh tábhachtach don ma foiinmh, don ma swintí agus don gachrú, don obair don na daoine agus na daoine tá sé de géirí dhéana. Tá sé Harbh simú, mar níl aon duine sa níos céine lom grihas elections. Ach ceam go bhfuil sé go maith ach feicimiid an buail gom. Ach listen, Tom tanú go mór leis an campaign ar fáil agus gachar mar sin, you know? Yeah, agus tá fearn maith agat. Tá fearn maith, tá fearn an bheith mór, tá beagnach 8 daoine se WhatsApp group. Wow. Ní raibh ach deithnar inniu ar maidin. Ach sin an rud, like, tá me géirí just anam cur le gach duine agus ag rá na daoine. Tom óg, tá lam foiinmh agam agus tá géirí obair a dhéanamh. Tá héis má meastarach dhéanamh in inótóireacht agus the sustainable energy system. So Tom sa party nabsblacha ach tá Harbh bortha faoin na rudí ar nós na timplachta, you know? But ní ceam go gáid party green a bheith ann. Caithí go bhfuil gach duine sa polatóireacht bortha faoin na timplachta, you know? Sin a thorm agus so yeah. Yeah, tá sin go má chluistal mar bhí me se actually teach cóirde le mháam agus tá mac acu siúd tá séide ag atá ucha séir cosú lim héin ceanganna rudí atá ansaim agus an ná inaltóireacht timpachta. Yeah. So cfúmne sé sin go meach tusa, you know, right up his alley. You know, bhí mé cur ceistir san céine rudí a bheith tusa a géirí a bheith an agus bhí sé rá rudí faoi, you know, go meach lánaí roiíochta, you know, go meach siad deisi, go meach siad ar fáil. Bhí sé rá rud a cinint faoi traffic calming agus enforcing speed limits agus rudí mar sin freisin. Tá sé go bá, like, mar eile na rudí timplachta, like, is tíor Harbh beag éan ach mar brandú ar energy system. Tá beagnach 50 faoin géad don ar electricus ag dógadí data centers sa tíir seo. Okay? Oh. So sin beagnach an méid céine do gach tithe sa tíir seo. Wow. Agus níl ceam go gáid don an réaltas an ráta cá ar na cóileachta móra a ardú. Mar like, yeah, tá sé go má na rudí dhéanamh leis na roiíochta agus seachar mar sin. Ach nó tá tú brathnú ar na rudí is mó agus iad a gearra sin an gur eicimiid na rudí is fearr a ausú, you know? Yeah. But sin mo héiream. Yeah, tá sé go Harbh tá lán rudí, it's féidir an lán rudí a rá faoi sin ach sin just páirteach na láideachta. Gohíntaach. So tógu ag Clontarf huhéin ar tógu, yeah. Rúga tóga mé Clontarf. Agus an ar ás tú suas a tú a rá símad sa bulletíoch nó like a wacatún a fibanní a bhí thart timpplairt. It's ás teilech Harbh mór mé, like tá seachtar Michaelach, but drifor Cúinne tána go turhí. Bhí má ás suas sa teilech mór agus de bhar sin bhí mé gánaí ag caint le gach duine, you know? But B&B mar cheach, so bhí mé gá suas le daoine agus a caint le daoine. Agus de bhar sin is even an bheith le caint le daoine agus na fibanna ag caint fiú agus seachar mar sin. Is a bhí mé óg bhí daoine agrá, sin politics in the making, you know? And I'm like, listen, ní ra mé géirí é sin ach héist meastarach dhéanamh agus seachar mar sin, tá fé cuaig an isis agus tá chun dul isteach sa post nua agus
rinne mé painting de Finian McGrath agus bhí mé ag caint le Finian bu Minister of Disabilities Finian agus mé caint leis agus caint agus dúir sé Barry vectú intook my politician and I was like, well, you know what, could have been animus jock. Yeah. Agus we just like testing the waters, you know, just Kermas coast shocks in Ishka and I was like, actually Tadini ag rog, yeah, Barry boy to ma. So Tom kun lash again of lesh. Like should McKay dom McDullah shock. Tom kun my earlock more again of Brandimage, like, you know, feckimage, yeah. Talon ruddy atomic castle lahai, like Matashid fui me Dini fui me cumus, go luntus me cumus fall, go gachtina. Slancha miara slancha, shin harba tavok just done not near derok done our generation. Och done generation fod. Ta dúlager temple gach Cúinne satira show. Agus it's vi me sa cláiste, vi cuig council session Sarah Ashka fall. Agus bhí sé iontoch. Saoigh dá méid gach duine sa tíre seo in an counselling Sarah Ashka. Yeah, bheadh sin clás. Bheadh sin clás, like, mar it's true an nachfuil sé ann. Like, yeah. Is féidir Ryan Chicken Corridor all le sicóíocht in san HSíocht tá na listí bheitheh cho fada, like ráh léon ar a laiad don chud is móda dhaoine. Agus sin an rud agus tá is am go galore cairnachtaí ag tá ag déanamh obair na gapo le rudí mar seo ach ceapan go bhfuimiid an níos mó dhéanamh agus is gád an na réaltas na airgid a chur seach air. I rith an orda ding le sála, bhí gacht in a bortha frí COVID, bhí gacht in a brandnú air na Ivracha. Leis an pandemic seo, níl ag brandnú air, ach tá galore daoine héis bás á dar bhair sin. So caiimiid brú a chur air, agus níos má airgid a chur seach le seo. Ceapan go sin, ceapan hasam hardbh láide le sin. Yeah, dúirs túlam go rá tú harbh pórteach le PH House agus gur bhile tú airgid. Yeah, balla ma fearna fad beagnach €50,000,000 to play the house I rithal order ding sala movement for mental health dar vanum on Carlock sin bhí mid just scale a cursuas the ditch hain siú timp on a carachta agus bhí sé iontoch mar bhí gachtainna is scriven that go around like 2 kilometers agus 4 kilometers so it was like gachtainna just like siú timp tá pandemic ann de mear sláinte agus caihimid é ausú agus the Cúin of Day by me Janan heish me hain sa Cúnla. Yeah. Agus shovruds atá parsanta da chain. Tá sé Harvard Parsons alum Tom heish cúpla caide a Cailand da bhar mar sláinte agus tá sé ufásach ceapan gur gadúin gachtain a dul chéile agus caint faoin na rudí tábhachta, you know. Tá sé Harvard éasca an grand a rá, you know. Yeah. But actually you know, nísmó clubbanna like man sheds agus women sheds, just kind. Agus mar bhí méidir kind faoi counselling Sarah Ashka, you know? Yeah, cíntaach. Ceanganna fibenaí atá an ag Clontarf, 5 mór atá an faoi láthair ná go mbíonn flooding. More a gist. Níl sam bhfuil tusa in sna posh houses. I mean an flooding ar fád a toirliúán nó, you know, cén sort stratéis meach agata chun ceirla sin. Tá galore smínti ach brannig sé ar an méid airgid atá ar fá. Má tá tú brannig ar Waterford ab nudí a rin siad leis an mala atá an boga, you know? Sin smínti má tá na daoine ag Clontarf Harbheith broúil as an airge agus echo. So agus tuigim sin. So chur the DCC sandbags ag Clontarf beagnach deflín hin agus tá sé just ufásach chun brannig air. Caiimiid just mala beag dhéanamh an sin seachas na sandbags tá sé just ufásach chun echo leis sandbag gachla, you know. Níl siad thar bhtarringteach. Yeah, so tá sé páirteach do my priorities just as including clearing of sandbags. Tá siad co-cáú go bhfuil mé not just sandbags are all like níl board if we gach sandbags. Ham go ham tá sandbags go maith, you know, but tá bóir an chóstais rud an das atá an faoin Clontarf, you know, dá mise mar chud den catchment area a bheith agat hain. So agus tá mé trééis an siúlóid sin in a míle uair. So addressing the housing crisis tá sin ar the list a chomá. So céird céimna níosmó céimna a bheith ann le haid renters agus níosmó tíocha a cruthú, you know. Sin an tain rud. Tá galore tíochta a bhfuil empty sa tíir seo. Agus is gán in the realtas an cá at ardú empty houses. Cai an realtas níosmó brú a chur in the landlords na tíochta empty, just curl a daoine, you know? Yeah, cínte. I mean, tá an air sin to follow in Éireann agus
gan mór an chúise Uásach. uásach. Agus a ládómh sin imlach lia an seo. Well, listen, man, you brand new in the realtors, tá galore politicians, mar landlords, so, Yeah, you know, yeah. so listen, Tá bias on. Yeah, tá bias on. Well, ní landlord me, so tá me gobar dun na dini. Yeah. Tá sé harf a tábhachtach go bhfuil níos mó dini gone parties a bheith sa realtas. Mar ní leon brú ag teach on the higher levels go me hain agus na rudí atá chun dhéana. Tá meg ober le firm biog, tá Finian McGrath, tá Damien O'Farrell, hééis bheith mar independence, agus rinne siad lán rudí de Clontarf, Yeah. agus lán rudí de Marino, agus lán rudí de Beaumont, agus lán rudí de Raheny, agus sin an fearn atá chun ober leis, dom a career a fad, branig na turhí, ach listen, tá chun gach rud a cur isteach don campaign seo, agus le cún of day, by an bu a gwyn. Yeah, gohíntaach. Yeah, agus tá an lista seo tá agat hí rudí atá tú gurí dhéana is lista an a láidir atá an siadam agus proven track record of getting things done. Yeah, you know, just curve shit to chat where like took a lot of Dinny Tom Hajiana and I was like, just simple. It's a 7-second rule. Who do we sin? It's like Padini hay show all Seduris and Tasha to Buska Yeah. Tasha show on paper recycled. So Tom Harvard Briaco shin. Yeah. Well, tá sé go deas, a chluisteáil go bhfuil, duine óg atá an a fashionanta faoin pobl faoin timpplacht faoin na ggéirchéimena agsúla atá anseo. Tuigim go raibh tú go chlór agat le TG Cahir Baragram. Fui me hénig dul timp na tír le fern biog huimige Belfiriste, Corkig, Kiri, Tír Cúnla, agus bailile lé am rud is tábhachtí. Bhí sé Up the dubs. Up the dubs. Ó Park an Crokig. No, bhí sé go má bhí Harbh sausage in the end of tá sé an cheanúir inis agus ba sé an telefíse glua so Tom Harbh buíoch as an de sin chun chlórian, bhí sé intach just ag dó timpo agus na bia agus na jocanna agus na rudí who mé parafalóracht to Kiri. Wow. Ní ra clú am go to an on parafalóracht at the end of a Kiri. Ní clú go to an on parafalóracht at the end of St. Aaron, I was like, what? Yeah. Who out to ag parafalóracht no skydiving No, Hannah? ní animation riamh. Well, ain't simrat é sinna. Maihím gur ceangan a rudí sin atá an gur gácha mé dhéana ó amháin, like bí me gcóníos mo gine faoin mo bucket list le déanaí. Yeah. Agus ceangan a rudí uair, like le déanaí rúise mé a lorna hí ag like carachlug mar sin cá mé colig an North Pole. Yeah, North Pole. Just maihím like ag fé mé mo deathbed agus níocha mé ag an North Pole. Caiimiid pilot a dhéanamh de TG Cahir. Yeah, sinné. Cúnla go North Pole. Yeah, bucket list Cúnla. Yeah, sinné. Yeah, sin an céad céim eile tréis Cúinne Chúnla an tar Raidió na lifa. Yeah, agus dúirt tú an freisin ghfuil céféid bach agat? Yeah, tá bheognach ag an am seo tá bheognach lat míún bacha gom I heach so tá sé go má tam héisi de train go ein den atá teachtasteach do ein politicians eile just iad a chase awesome McGardy. Yeah, well, I mean, má tá símad sa bulletíocht a bhfuil is na brehan laws faoi No, bacha. cadí na brehan laws? Yeah, bhí tá like rialacha orsa an faoi faoi bhecha. Oh God, I'm made British ain't laws. Well, no, just má an tiismothirí bach boss. Yeah. Caithe tú a rá leis an chud eile dus na bacha. Okay. Agus caithe tú funeral suites a thuirt Dun na bacha? Dun na bacha. Hong torhin it's fondant. It's like fondant. Tá sé like 1-to-1 sugar water. I guess it's even in the back of sin. On rud not like my tattoo again mill on like supermarket. Yeah. It's tan milchin on Asia. It's like non-EU. Yeah. I guess it's she níl buntastí leis sláinte, Yeah, you know? yeah. Agus má táú ag éthe mill on the counter hain. Now shut on theory. Níl sé proven. It's that them ton back a haste na pollen on the blahna timpo on counter all. Agus carrying Shane leis the
hay fever chuck mar sin, yeah. Okay. Tá Ah, brown iontach. níl mil am inis ach ba cean am an céadú eile go bhfuil mé seach leat Yeah. by mil am. Ítach. Yeah. Níl mé chur an Milan Earth. Oh! Tú sin an fág go bhútar an taobh sin sin an fá. Comedy Gold. Cúnla Brain on Mars. Raidió na Lip. Kate the Shape on Cara FM. Ítach. Yeah, so sin an méid ama tá ang inne gur mí mahad bara nó Barry Heneghan. Heneghan. Heneghan, Heneghan sin ngáilúh ach Heneghan sin mé Heneghan agus Barry Heneghan. Heneghan. Bruce Wayne Batman. Bruce Wayne, listen, tá gá héil am actually Yeah. agus tá drag queen name am da ran no níl. Ítach. So a cór féidir le daoine tú I'm sure na man hoisiilta. So Barrack Hair sin mo Instagram bhí sé mo anam Club Penguin agus just cumad me So sin B-A-R C-A-R-E agus Barry Heneghan BARYHENEGH.IND at gmail.com. What tá ein swinty am done mo campaign no what tá tú géirí partaglacha what tá tú géirí tortamach frí ein rud aber lum is féidir lum na fibanna arága Damien O'Farrell on current councillor my independent Aintach, agus yeah. gur míle mágad as an de seo agus Yeah, tá gur mahad as trafta seach. gur míle mágad Yeah, gur hintach.